Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Inta ibasa ti umuna a Juan Kapitulo 4, versikulo 20. Ulbod ti agkuna nga ay ayatan na ti Diyos. Ngamguraan na mat ti kabsat na. Tadi na mabalin nga ayatan ti Diyos adi na makita, no di na ayatan ti kabsat na a makita na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kas ti planok, Viola. Aging ga kadi iti panagpasyarta dito parke, kat day tapay laang ti bagbagam. Wen, Viola. Mapan tayo jay ka-eskwatera nitong Domingo. Kat mangted tayo iti tulong kadag iti ubing. Ay, makapasuron ka mat. Agaliwak sa ita iti kuna. Ngam day tapay la ti bagbagam. Saan matadakas ti pagsarsaritaan ta? Bayat ti panagtugtugaw ta dito parke. Ay, Wanya, mayat ka? ay, awan lat aanusak. Intay mangisuro iti ubing ija ka-eskwateran. Ag Sunday school tayo. Ay, saan yan? Diyak kayat ti mapan ijay. Nagdudungrit dagiti ubing ijay. Anya? Ay, diyak la kayat ti mapan. Alay, adagan ka. No di mo kaya timapan. Ngam kasaritak dagiti dadno maababaro kan babalasang iji simbahan. Tada kamin timapan. Anya? Sa nabalin iti magastos, tasya akong timakam mo. Ay, agbambanog ka laang. Panagkunam ka di? Kat masayang lang ti bannog ko, Viola? Saan ka diyan nasaysaya te makatulong ka? Ngam tay awan apulos te maaramidam dito rabaw ti daga. Anya? Adamot ti mabalin ko nga itulong. Di tumulong ak. Sige, adakan ka dayta. Talagang agdumat ka. Tano siya, diyak kayat amaksayan ti kwarta. Tapam panunutak ti masakbaya. Ala, saan kan apilitan iti day taabanan? Taamok met ano anya ti rason mo, saanen ang mabawing pay. Juan Wilson, mayatak iti dayta ako nam. Oray siyak. Total, Domingo mat. Awan ti importante pa pa ng kalpasan ti misa. Uray siyak. O sige, sana bale. Tadamot tay lugan ko ang maaramat. O sige, sana balit ako kuha mo ti gastos. Wen, sana parikot day ta. No kasta, anya nga ro dagiti tulong nga ipaay mo kadagiti ubing, Wilson. Makan, ken dagiti kasapulan da iti panagadalda. Kat, kaano nga ro ti panggap mo apanaggatang? Tatumulong kami ka ni Oliver. Wan nga rod. Adda kami akatulungam, Wilson. Agyaman na kada kayo. Uray itamat lang, intayo naggatang. Inuten tayo ti aggatang, tapno di tayo marigatan. O sige, no dayta ti kunam. Ala nga rod, ibusan tayon dayta sa ganak a merienda, tarumwar tayon. Sige. Ay na, masurunak kini Wilson Grace. Kunamlan no nagado ti kwarta na. Talagamot nga ado ti kwarta ti boyfriend mo. Ngamin, negosyante da asa nga pamilya. Uray ah. Ken maysa, manumot laangan nga iti iparangkap na kadagiti ubing ijay ka iskwateran. Basit labanag daytakan kwa na. Uray man. Di nakit ko maibang ko. Tapno addan to ti para iti masakbayan mi. Si kakit dimot, naimot kalaunay. Saan apa nagimot, Grace? Ngam panagsakbay ti pampanunutak. Pudno nga do ti kwartami ita. Ngam kasanon ti masakbayan mi. Saan ka di arumbang nga gidulin kami? Kas itinakunak, basit labanag ti ibinglay ni Wilson a bendisyon. Kan maysa, para kadagiti marigrigat dayta. Kadagiti ubing. Agoray ka. Anya ka di ti ginatgatang yung itedyo kadagiti ubing. Makmakan, kan aramaton da para iti eskwelaan. Pad paper, ballpen, lapis, crayola, bag, kan dadumapay. Kaya't naasawan dayta adakkel mat ti gastos na. Basit la para kan kwa na dayta. Ay, dayta la agpalastog ti ammo na. Nagbidot ka. Saan nga agpalpalastog ni Wilson a boyfriend mo? No diket, kayat nalati tumulong kadagiti agkasapulan nga ubing. Ay, jak amo no anya ti panunot nga addakin ni Wilson. Nasaya at ti panunot ti boyfriend mo, Viola. Managtulong, kan saan ang naimot. Managayat iti pada na a tao. Sige. O, sige.
Agpila kayo dito'y ayan ko. Da kayo nga ubing a babae, ha? Oh, girls, dito'y. Dito tayo! Girls! Girls ka no dito! Kasta, agpipila kayo. Kandi kay agdidinuron, ha? Ngamin, maikan kayo amin. Kat no bilang tadadagitisan ang maikan, agsubli kami. Kat ited mi ti para kadakwada. O sige, siyak ti muna. Oh, adto'y ti parakan ka. Agyaman ak tita. Alwada ma. Adda karga day ta school bag mo. Agyaman ak tita. Kan, adto'y pa'y ti makan. Agyaman ak manin tita. Yay! Nagado! Okay, next. Di kay agdanag, tamaikan kayo amin. Itala ang ada umay mangyeg iti tulong kadagiti ubing, sir. Kat agyaman na kada kayo. Awan anyaman na nana. Ado dagiti ubing dito ya. Uwan, aduda. Sana bale. Padasak ti akid daw iti tulong iti balasiw taaw para kadagiti ubing. Nasayaat ka, sir. Agyaman kami unay. Katulungan da kami kuma. Tapno saan da kami napapanawan pa'y dito. Ha? Kaya't ti akin daga apumanaw kami dito. Ngam nagpakpakaasi kami nga ikanda kami pa iti gundaway. Nga agsapol iti pagakaran mi. Ngam aging gaita. Awan pa'y nasarakan mi. Ngamin, ilako na kanuday to'y adagana. Anya? Nagrigat ang tikasto'y akasasa admi dito'y, sir. Nana. Iso ano mapapanaw kami dito. Jack amo no sa dinaw ti papanan may. Agraman ka di data kat pagpariko tampay. Kaasi nga min dagiti ubing ijay. Ken maysa. Asidagday ti pagadalan. Kasanon ti pa nag-eskwela dagiti ubing no bilang. Parikot da daytan. Nagkuna ngamin ama pandaag na iti didamat daga. Viola. Ay na Wilson, saan mon apagparikotan dayta? I-prioridad mo ket diti masakbayan ta. Ngem kaasi dagiti ubing. Awan mabalin mo. Gaputa saan da adaga ti pagnanaudan da. Ket no mapapanaw da ijay. Parikot dan dayta. Papa, makatulong ka kadi. Sige, iho. Awan ti parikot iti dayta. Gatangan ta ti daga. Tapno awan ti makunam kanyal. Papa? Mala. Kasarita ta akin kukwa iti dayjay ataka. Tadatalangan ti manggata. Wen, papa. Hay, Jack amuken ka Wilson. Anya ka di ti planom. Ti agbalin a politiko. Anya? Da kayo pa yan ti manggatang iti daga. Tapno anya. Kaasi dagiti ubing iti ka-eskwateran. Day talatan ti bagbagam. Adi mo kat kumaibang ko ti kwartam. Tapno adan to para iti masakbayan. Anya kadi ang masakbayan ti kanayon mo ada kamaten, Viola. Masakbayan dito'y rabaw ti daga? Kat talaga mo takasta. No iparangkap mo ti kinabak nang mo. Siguradong agbisin kanto iti udi na. Tinagagat a tao, saan tong agbisin? Ay, Jack amuken ka. Kunamlan nagadula una yan ti kwartam, Wilson. Di mon to pa'y masukatan ti kotsem kat daanan. Aging gaita. Di ka pa'y gayang makaawat, Viola. Anya, Awan ti ayat di tapusom. anya. Ti parakan ka. Kat napatag ti masakbayam dito'y rabaw ti daga. Ngam ti masakbayam ijay langit. Anya. Itatadda ka pa'y dito'y rabaw ti daga. Tumulong kan kadagiti agkasapulan iti tulong mo. Taddamat maitulong mo. No kasta ti aramidam. Agurnong kamat iti kinabak nang mo ijay langit. Anya. Anya ti riknam, nga di mo tulungan ti agkid daw iti tulong mo. Idinto taglaplapusanan kamat. Apay ayimot mo ti bindisyon nga impaay ti Diyos kan ka, Viola. Tumulong ka, taglaplapusanan kamat. No aramidam dayta, mangipakita asika ket ay ayatem ti Diyos. Ulbud ti agko nang ay ayaten na ti Diyos, ngam guraen na matikabsat na.
Tadi na mabalin nga ayaten ti Diyos, adi na makita. No di na met ayaten ti kabsat na, amakitkita na. Anya? Agserbi ka iti Diyos, Viola. Makuna Kristiyano ka. Asumursurot ka iti pagayatan ti Diyos. Ngam kasanupay ama ipakitam ti ayat mo iti Diyos. No kaguram mo ti tumulong iti agkasapulan. Idinto taglaplapusanan kamat. Saan ko asakitan ti tumulong kadag iti taga-squatter? Gapo ta kaasi damat. Naggapo kami mat iti kinamarigrigat, Viola. Ket amok tirik na ti may salaeng amarigrigat. Ala, makamu ka man lang. Awanin bibiyang kupay iti kayat mong aramida. Anya ti aramidan ta dito town? Kayat ko lati agpag na, Grace. Apay, kayat mo ti magmag na? Idinto ta kasulit mo idi? Basta kayat ko ti magmag na. O sige, kuyugan ka lang ta. Gaputa mabainak iti boyfriend mo. No jak la mabain iti boyfriend mo, saan ka kumakuyugan ka? Napatpatag ka di ti boyfriend ko. Ngam iti siya. Wen, pudno day ta, Viola. Ngamin, nasaya at atao ni Wilson. Idinto ta si ka kat imot ka. Di na pa'y mailibre ti restaurant mat. Siyak pa yan ti mangilibre kan ka. Idinto ta nakabakbak ng kamat. Anya? Apay anak ka imot ka apirme. Anya? Wan mat, baknang ka. Ngam imot ka mat. Agore ka. Kita ang medyo nga ubing. Ha? Ne, nakatugaw kat agpalpalama. Sakit na, agkakapsot tila nga na. Umay ka. Asit ganta. No kasta, nagtalaw ka iti balayo. Gapo ta nakakaasi ka iti pampamayan kan ka ti agsyuman mo a lalaki. Tita, bugbugbogan nak. Na, anya na nagalas ti ugali day tang agsyuman. Kaslak kayat ko bugbogan ah. Umay ka. Sumurot ka kada kami, ha? Agawid tayo pa'y laang iti balay mi. Taagpalis ka. Kanmangan ka. Ha? Viola, pudno ka di tinangag ko? Alakit din. Ayaba mo dahi nga ubing. Tatulungan ta. Pakanin ta nga umuna. Ngamin, talaga ang mabisinan. No kasta, ingay kasarita ti agsyuman iti ubing? Tiin na ti ubing ti kasarita. Nga ipakamok nga da kanyak ti anak na. Mapan kami iti may sa restaurant. Tapno makapagsarita kami. Kanawan tinas ka na pagdanagan na. Gapu tapadakilak ti ubing. Ngamkit di, inton agangay, ipashare ko ti ubing kan ko na. Sige, nasaya ti kasta a planom. Total, saan mat anapatag ti ubing kadakwada? Kaa sila iti pampamayanda. Tano ko man napatag ti ubing iti inana, di sinapol na ko ma. Ngamkit di, talagan saasaanan akayat ti ubing ti agawid iti balayda. Ngamin, mabutang. Kandinan kayat ti maranggasan. Kasta ti kunana kanyak. Viola, Ay, anyan dagiti kakasta anaganak. Viola, Pagadalag ti ubing Wilson, gaputan na singpat mat. Kat isurok iti nasaya at akababalin. Tapno dumakkel mat anasayaat. nasaya at ta a planom. Kat kayat ko asika ti kadwak a makisarita iti ina ti ubing. Okay, awan ti parikot iti dayta, Viola. Pakawanan nakboy. Sinapol ka ngam di ka nasarakan. Kitagyaman na ka ni Ma'am Viola ta nasarakan na ka. Manang, Manang, kayat ko atulungan ti ubing. Kayat ko apagadalan. Kat ni ipalubos mo, agnaid kanya. yes sir. Nasaya at kami at tao, manang. Ket sapay la kumata itulok mo ti kayat ni Viola ang mapasamak. Ket tapno mapukaw ti panagduadawam. Ipasyar da ka ije balay da. Ken ije balay ko. Amom ka di, Manang. Itala ang amakarik na ak iti kastoy. Naragsakak. Gaputa makatulong ak iti marigrigat akas kini boy. Ket tapno maikatidwado manang. Itamat lang. Agpasyar tayo ije balay da Viola. Ken ije balay ko.
Yam amu ka kada mamaken papa. Ken kitaan min no kasano da ka matulungan. Tapno maadaan ka iti agtultuloy a pagswelduan. Agyaman ako na ikada kayo. Kat no maikanak iti panggadan. Panawan min ni Alan. Ti may kadwa nga asawa. Gamputan naranggas ka dagiti anak ko. Kunak na makatulong kanya. Gaputa may isa ako na balo. Ngamsaan mo't gayam. Gaputa isupay apakpakanag. Anya? Awan anak bikat ni Alan, Ma'am Viola. Kat kayat ko apanawan. Ngam awan ti papanan mi kadagiti anak ko. Talo dagiti anak ko. Kat inaunan ni Boy. Babasit pa'y dagiti anak mo, manang. Sige, tulungan da ka mana. Takasimat dagiti babasit pay laeng nga anak mo. Ti agayat iti Dios, ipakita na, babaan iti panagayat na, iti pada na at tao. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.